Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ «Изӕры рад». Абон у иуӕндӕсӕм ноябрь ӕмӕ ацы бон хъӕздыг у алыхуызон цаутӕй, куыд историйы, афтӕ нырыккон царды дӕр. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц энергийы фӕстауӕрц кӕныны бон ӕмӕ модӕйы чи бацыди, уыцы дзырд шопинджы бон. Иуӕндӕсӕм ноябры райгуырдысты уӕрӕсейаг нывгӕнӕг Павел Чистяков ӕмӕ фыссӕг Федор Достоевский. Ирыстоны та 84 азы размӕ райгуырди Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, оперон зарӕггӕнӕг Билаонты Долорес. Ӕппӕт ацы цаутӕ нӕм махмӕ фӕкастысты цымыдисаг, фӕлӕ бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕндӕр хъуыддӕгтыл. 135 азы сӕххӕст Ирыстоны курдиатджындӕр фыссӕг Малиты Георгийыл. Сӕрибардзинад, уарзонады, патриотизмы, гуманизмы хъуыдытӕй дзаг у Малиты Георгийы поэзи. Стыр аргъ ын скодтой куыд поэт ӕмӕ прозаикӕн, куыд публицист ӕмӕ драматургӕн. Малийы фырт райгуырди Дигорайы. Уыд рӕстӕг дзы скъола нӕ уыди ӕмӕ сахуыр кодта Махческы дыууӕазон скъолайы. Уый фӕстӕ та бацыд Ӕрыдоны дины семинармӕ. Кӕронмӕ йын сахуыр кӕнын нӕ бантысти ӕмӕ кӕд уӕлдӕр ахуырад нӕ райста, уӕддӕр йӕ курдиаты ӕмӕ йӕ граждайнаг цӕстӕнгасы фӕрцы ирон литературӕ йӕхицӕн ном скодта. Ӕрӕджы фыссӕджы райгуырӕн боны кадӕн Цӕгат Ирыстоны альпинисттӕ схызтысты Хъӕрӕугомы тъитийы ӕнӕном цъупмӕ ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой Малиты Георгийы ном. Цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ма нӕ зонӕм Георгийы тыххӕй, йе сфӕлдыстады тыххӕй, ууыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм фыссӕг, Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Цомартаты Изӕтбегимӕ. Изӕтбег, дӕ изӕр хорз! Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Изӕтбег, нӕуый Ирыстоны литературӕ иртасджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ Малиты Георги лӕууы Хетӕгкаты Къостайы фӕстӕ дыккаг бынат йӕ сӕвӕрынц. Дӕумӕ гӕсгӕ цы сӕ иу кӕны еуӕддӕр ацы дыууӕ адӕймаджы? Ӕз раст дын куы зӕгъон, уӕд дыууӕ фыссӕджы кӕнӕ поэттӕ, кӕнӕ драматургтӕ, кӕнӕ нывгӕнджытӕ куы сӕ фӕбарынц кӕрӕдзимӕ, уӕд мӕм уый раст нӕ кӕсы. Къоста дӕр ахсы йӕхи бынат, Малиты Георги дӕр ахсы йӕхи бынат. Уый дӕр ахсы стыр бынат, Георги дӕр ахсы стыр бынат. Фӕлӕ сӕ иу кӕрӕдзимӕ барын нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ иу кӕны ӕрмӕстдӕр фӕсивӕдмӕ, цардмӕ размӕ, рухсмӕ кӕй сидтысты, Той, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, никӕмӕн ӕй хъарын, фӕлӕ ӕнӕуый та сӕ сфӕлдыстад кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕны ӕмӕ сӕ кӕд барын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, сфӕлдыстады ды темӕты кой кӕныс, ома цӕуыл фыстой цӕуыл фыстой? Йӕ хосы фарстӕн мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕй растдӕр дзуапп радта Абайты Васо. Байхъусӕм ма мӕнӕ цы дзы фыста, уый. Абайты Васо йӕ Георгийы рахуыдта вдохновенный поэт-романтик ӕмӕ великий мечтатель. Херосы вдохновенный поэт-романтик ӕмӕ великий мечтатель Къостамӕ ӕппындӕр ницы бар дарынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕз Абайты Васойыл ӕууӕндын. что он был великим мечтателем и вдохновенным поэтом-романтиком. Къоста нӕ уыди романтик ӕмӕ мечтатель. Уый бынтон ӕндӕр сфӕлдыстадӕн и Къостайӕн ӕмӕ сӕ иумӕ барын нӕ хъӕуы. Ома сӕ баргӕ дӕр уый нӕ, фӕлӕ цы сӕ иу кӕны, дӕумӕ гӕсгӕ уый нын загътай, баргӕ сӕ нӕ кӕнӕм, нӕ уый сӕ иу цы кӕны, уыцы хъуыддаг раиртӕстам, ома ӕвӕццӕгӕн... Фӕсивӕдмӕ кӕй сидтысты рухсмӕ, цардмӕ, цӕмӕй ахуыр кӕной, цӕмӕй размӕ тырной, уый тыххӕй ой у, ӕрмӕстдӕр сӕ ой у кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цымыдисаг та ма цы у, Изӕтбег, Малиты Георгий фыста дыгуронау ӕмӕ уырыссагау. Ӕмӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ куы кӕсай, уӕд ахӕм рӕсугъд лӕгъз взагӕй фыст сты, ӕмӕ мӕмӕ дис фӕкӕсы. Райгуырди нудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Уӕртӕ Махческы скъоламӕ цыди, Дигорайы та гуыргӕ ракодта. Куыд ӕм уыди уыцы ӕнкъарынад уырыссаг ӕвзагмӕ ӕмӕ афтӕ фыссын базона, ӕмӕ афтӕ рӕнхъытӕ сыфыл равӕр? Люда, той хуыйны курдиат. Адӕймагмӕ курдиат куы уа, цӕхӕркалгӕ стыр курдиат, уӕд цыфӕнды взаг дӕр базондзӕн ӕмӕ дзы ӕмдзӕвгӕтӕ фысдзӕн. Уый дызӕрдыггаг нӕу, стыр курдиат ӕм кӕй уыди ӕмӕ ӕвзӕгтӕ дӕр уый тыххӕй зыдта, уырыссаг ӕвзаг дӕр уый тыххӕй зыдта ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыста уый тыххӕй. Уый, уый, уый курдиатӕй цӕуы. Мӕ ууыл дис кӕнын ницӕмӕн хъӕуы. Мӕнӕ Васо куыд зӕгъы, уый та дын бакӕсон. Дыгурон ӕвзаджы тыххӕй Васо уыди ӕвзаджы дӕсны ӕмӕ йыл ууӕндӕн ис. Ӕрмӕстдӕр Малиты Георгийы бон баци дыгурон ныхасы ритмтӕ, йӕ алы фӕзилӕнтӕ, уӕздан уаг, аивтӕ, фидыцтӕ ӕххӕстӕй равдисын. Куыд дзӕбӕхӕй раиртӕста, куыд хорз зыдта дыгурон ӕвзаг, йе рвӕццӕгӕн уырыссаг ӕвзаг дӕр афтӕ хорз зыдта, ӕмӕ дыууӕ ӕвзагыл дӕр хорз ӕмдзӕвгӕтӕ, курдиатджын ӕмдзӕвгӕтӕ фыста. Уыимӕ та дыгуронау цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдоны ӕвзаджы тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Уыдоны ӕвзаджы тыххӕй мӕнӕ кӕй бакастӕн, уый ахӕм аив, ахӕм хорз пайда кӕны, ахӕм дӕсныйӕ пайда кӕны дыгурон ӕвзаджы хъӕздыгдзинӕдтӕй, мӕ аив, йӕ аив фӕзилӕнтӕй, ӕмӕ, ӕмӕ Васо дӕр ма, Васой дӕр ма дисыл бафтыдта. Цыма Георгий цы ныхӕстӕй ӕмӕ цы дзырдтӕй пайда кодта йӕ ӕмдзӕвгӕты, абон ма уыцы дзырдтӕй пайда кӕнынц Ирыстоны? Ӕз мӕхи дыгурон ӕвзаг зонӕг куы скӕнон, уӕд гӕды ныхӕстӕ кӕндзынӕн. Фӕлӕ ӕз бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакастӕн дыгуронау, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Георгий у се ппӕтӕй хъӕздыгдӕр, хъӕздыгдӕр ӕвзагӕй чи фыста ӕмӕ аивдӕр чи фыста, рӕсугъддӕр, уыдонӕн фыццаг зӕгъӕн ис, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг у. Изӕтбег, йе сфӕлдыстад иртасджытӕй иу Дзагуырты Губади афтӕ фыста: Малиты Георгимӕ уыди бирӕ фысджытӕм цы миниуӕг вӕййы, иу ахӕм. Афтӕ зӕгъы, адӕмыл тынг ӕууӕндыди, стӕй-иу цавӕрдӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ ницӕмӕ ӕрдардта. Ома цавӕр хъуыддӕгтӕ, йӕ къухфыстытӕ-иу искӕмӕ куы радта, уӕд-иу ӕй ферох кӕмӕ цы радта, уый. Уыди ма, зӕгъын, цахӕм хабар дӕр, ӕмӕ уӕды уӕд Мӕскуымӕ Фысджыты цӕдисы онг Елехъоты Мурат аласта Малиты Георгийы къухфыст ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, уым, дам, дын сӕ тагъддӕр ныммыхуыр кӕндзысты, зӕгъгӕ. Хъуыддаг афтӕ рауади, ӕмӕ Муратӕн йӕ чемодан, Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ къухфыстытӕ кӕм уыдысты, уый фесӕфти. Ӕмӕ афтӕмӕй йе уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр сӕфт ӕрцыдысты. Ӕмӕ ныр, ныр кӕм сты, уый бӕрӕг дӕр нӕй. Ӕндӕр цы рацыдаид ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг у, Ермана йӕ ацы миниуӕг ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг кӕй уыди, адӕмыл кӕй ууӕндыди, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг у. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг зӕрдӕхӕлар кӕй уыди, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ фыдӕхсӕрдӕ куы уа, уӕд ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ ныффысдзӕн. Ӕрмӕстдӕр сыгъдӕг зӕрдӕйӕ рацӕуынц ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ кӕй ууӕндыди, ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ кӕй уыди, уый дызӕрдыггаг нӕу. Йӕ рагон ӕмдзӕвгӕтӕ нырма хӕрзӕргон куы уыди, уӕд ӕрдӕбонӕй сдзырдтам, ома Дигорайы Махческӕ ацахуыр кодта дыууӕ азы, уый фӕстӕ йӕ Ӕрыдоны семинарийӕ ратардтой зӕгъӕн дӕр йӕ архайды тыххӕй. Уымы разамындӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, йӕхи куыд дардта, уый. Ацыди уырдыгӕй, дарддӕр Уӕрӕсейы хъавыди ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ йын уым та нӕ рауади, йӕ къух кӕй нӕ амыдта ӕмӕ йӕ бон фидын кӕй нӕ уыди ахуыры не уый тыххӕй. Мӕ уд ныффыста цымыдисаг ӕмдзӕвгӕ «Между прочим» хуыйны. Мӕ афтӕ зӕгъы, адӕмӕн сӕ бон сӕ фӕндты ӕмӕ сӕ бӕллицты фӕдыл цӕуын нӕу мӕгуыр кӕй сты, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕды цард ӕмӕ нырыккон уавӕрты дӕр цыма дзы иудзинад дӕр ис ӕмӕ пехуымпарау касти уӕды ӕмӕ ныры цард абаргӕйӕ ӕмӕ дзы иухуызон хабӕрттӕ бирӕ ис. Уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Мах нӕ цард афтӕ ӕрзылдис, ӕмӕ та ногӕй раздӕр нӕ фыдӕлтӕ цы ӕвирхъау цы ӕбуалгъ цардарӕзтӕй радтой сӕхи, фӕстӕмӕ та нӕ нӕ хицӕуттӕ иордӕм ӕркодтой. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ дӕр мӕгуыр лӕджы уавӕр хорз нӕу. Ӕмӕ дын иу хъуыддаг зӕгъын, ер Георги ӕгас куы уаид, ахӕм поэттӕ нӕм куы уаид, уӕд Георги цы темӕтыл фыста, уыцы темӕтыл ӕнӕмӕнг фыссиккой, куы уӕндиккой, уӕд ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ Георги йӕ цард снывонд кодта мӕгуыр адӕмы цард равдисынӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр Сосы куыст кӕй кӕнид, уый мӕнмӕ дызӕрдыггаг нӕ кӕсы. Ну уый та дӕм куыд кӕсы, Изӕтбег, Георгийы цард. Йӕ сфӕлдыстадмӕ куыд цыди, уыцы фӕндӕгтӕ абаргӕйӕ, уӕд ын уыцы хъуыддӕгтӕй ӕппӕты цымыдисагдӕр ӕмӕ мӕнӕ дӕнцӕгӕрхӕссӕн кӕмӕй, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ йын цавӕр уыдысты, цымӕ? Ам ӕз тынг дӕсны нӕ дӕн, фӕлӕ уый ӕнцон дзуапп раттӕн у уымӕн. Уымӕн ӕмӕ поэт куыд цавӕр адӕймаг уыди, цы зӕрдӕйы уаг ӕм уыди ӕмӕ цы тырнындзинад ӕмӕ кӕдӕм цыди, уыдон иууылдӕр йӕ поэзийы зынынц. Йӕ ӕмдзӕвгӕты тынг хорз зынынц уыдон. Цӕуыл, цӕмӕй хъӕрзыди, цы уыдта царды ӕмӕ йӕ цы равдисын фӕндыди, уыдон иууылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыст ӕрцыдысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонӕй хатдзӕгтӕ гӕнӕн ис. Ахӕм поэттӕ дӕр и, ӕнӕуи иухуызон вӕййы, литературӕйы та бынтон ӕндӕр ӕвдисы йӕхи. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Георги фысгӕ куыд кодта, йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр ахӕм уыдис. Ӕрдӕбон нӕ программӕйы агъоммӕ Изӕтбег куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътай, ӕмӕ Георги нӕ ацыди иннӕ поэттау, цы заказтӕ кодтой, уыцы фӕндагыл. Уый тыххӕй дын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Фарон, мӕнмӕ гӕсгӕ фарон Хъодзаты Ӕхсар рауагъта ирон Ирыстоны поэзийы антологи. Ӕмӕ уым Георгийы тыххӕй фыссы, ӕмӕ дын ӕртӕккӕ цыбырӕй бакӕсдзынӕн, цы дзы фыссы, уый. Поэт дзырды руаджы цы диссаджы фӕлгонцтӕ ӕмӕ гармони саразы, уыдонӕн сӕ бындуры вӕййы ӕвирхъау хъизӕмӕрттӕ, марой, рис. Уыцы ӕнахуыр уавӕр цыбыр ӕмӕ бӕлвырдӕй загъта данийаг философ Сирен Кьеркегор. Чи у, цы у поэт? Судзгӕ-уыраугӕ удхӕрттӕ кӕй уыд февзӕры, ахӕм ӕнамонд адӕймаг. Дзыназын ӕмӕ ӕрдиаг поэты комы фестынц алӕмӕты музыкӕ ӕмӕ йӕм дзыллӕтӕ ӕрыхъусынц. Гъе ахӕм уыдис Георги. Мӕ мад ын иу дӕнцӕг ӕрхӕссын мӕ зӕрди. Цард куы фӕзылди революцийы ӕвддӕсӕм азы фӕстӕ, уӕд фылдӕр, бирӕ фылдӕр поэттӕ, фысджытӕ разылдысты ӕмӕ зарыдысты ног цардарӕзтыл. Чи зоны, уый ӕвзӕр нӕ уыди, фӕлӕ хицауады, ӕппӕл хицауадӕй паддзахады сӕргъы чи лӕууы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыдон раппӕл-баппӕл кӕн. Германы зӕгъӕм иу фыдкой тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ Николай, Николай Тихонов уый ирон литературӕйӕн стыр ӕххуыс фӕци. Езетхан Уруймӕгты уымӕн йӕ роман ныффыссынмӕ дӕр дам феххуыс кодта. Фӕлӕ, фӕлӕ куыд загъта, мӕнӕй поэт скодта Октябры революцийы. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Октябры революци хъуамӕ иу адӕймагӕй дӕр поэт ма скодтаид. Хъуамӕ поэт уа, ӕцӕг поэт хъуамӕ уа партитӕ ӕмӕ хицауадӕй бирӕ бӕрзонддӕр. Уыдонӕй куы расхиза уӕлӕмӕ, уӕд дзы ницы, уӕд уый поэт нӕу. Уый мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, придворный поэт. Ӕмӕ фылдӕр, фылдӕр ахӕмтӕ уыдысты. Хер Николай Тихонов куыд загъта, мӕнӕ Октябры революци сарӕзта поэт Георги дӕр афтӕ куы загътаид, уӕд ма бирӕ фӕцардаид, стӕй ахӕстон нӕ бакодтаиккой. Фӕлӕ уый та куыд загъта, уый зоныс? Байхъус мӕм лӕмбынӕг. Нырыккон царды нӕ арын чи мӕстырындзӕг кӕна, ахӕм темӕ. Куыд ын хъуамӕ ныббарстаиккой ног цардарӕзтӕй ахӕм ныхас? Ома, уӕ цардарӕзты уын цы ног цард сарӕзтат революцийы фӕстӕ, ӕмӕ уӕхи куыд дарут, уӕхи куыд ӕвдисут, уыдоныл зарынмӕ нӕ хъавын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ фӕаххосджын кодтой сӕмварсыл сты, ӕмӕ мӕ ахӕстоны бакодтой, мӕ йын цы рымысыдысты, колхозон арӕзтаджы ныхмӕ дам уыди, стӕй дам буржуазон идеологи дӕтты адӕмӕн, хӕссы адӕммӕ буржуазон идеологи. Ӕмӕ йыл цъыф фӕкалдтой, мӕ ахӕстоны бакодтой, ӕмӕ ныммардтой уым. Ӕз дын куы зӕгъын, уый парти ӕмӕ хицауадыл чи зарыд, Феодоры фӕдыл куы аздаид, уӕд диссаджы рӕсугъд цард фӕкодтаид, фӕлӕ йӕ сӕрмӕ не рхаста. Изӕтбег, Ӕмӕ йӕ тыхой мидӕг и. Ис нӕм цыбыр видеоӕрмӕг. Мах бафарстам Сакъиты Эльбрусы, газет Дигора-йы сӕйраг редакторы ахсджиагдӕр ӕм цы кӕсы Малиты Георгийы сфӕлдыстады мын ын цы загъта, табуафси бакӕсӕм. Георгий сфӕлдистади туххӕй дзоргӕй уомӕн берӕ гъӕуй, берӕ дӕнцитӕ ӕрхӕссун, фал еу гъуддаг зӕгъдзӕнӕн. Мӕнӕ Къоста ирон ӕвзаг куд исиста тӕккӕ бӕрзонддӕр аййевадон бӕрзӕндтӕмӕ, хеуотӕ Георги ба исиста дигорон ӕвзаги дессагдзийнадӕ. Уой туххӕй Васо Абайти нӕ номдзуд ахургонд хъӕбӕр дессаг ниффинста. Е загъта, дигорон ӕвзаги сосӕгдзийнадӕ уойбӕрцӕбӕл райгон кодта ӕма нуриуӕнгӕ дӕр нӕма лӕдӕрун цӕйбӕрцӕбӕл дессаг ӕй, уой. Е устур бундорӕвӕрӕг ӕй. Ма берӕ финсгутӕ уой исфӕлдистадӕмӕ гӕсгӕ ба разӕнгард кодтонцӕ, ма зӕгъун ӕнгъезуй, Георгий син адтӕй развӕндаг амонӕг. Абони дӕр ма абони Георгий нечибал гъӕуй. Фал ма гъӕуама мӕнӕ Къостай исфӕлдистадӕ куд имисӕн ма ин куд аргъ кӕнӕн, гъӕуама Георгий исфӕлдистадӕ уотӕ аргъ кӕнӕн, уомӕн ӕма уӕд не взаг гъӕуайгонд ӕрцӕудзӕй. Ма фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рӕсугъддзийнадӕ гъӕуайгонд ӕрцӕудзӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба архайун гъӕуй, цӕмӕй нури фӕлтӕр дӕр зононцӕ ӕ исфӕлдистадӕ ӕма исони фӕлтӕртӕмӕ дӕр рахъӕрта не взаги рӕсугъддзийнадӕ Георгий исфӕлдистади фӕрчи. Ӕркӕсыс, Эльбрус дӕр зӕгъы, цӕуыл ныхас кодтам, уый Изӕтбег фысджыты цӕдис куыд архайы, цӕмӕй Малиты Георгийы ном фылдӕр адӕм зоной, уый тыххӕй? Йе цӕмӕй уыцы фарстӕн дзуапп радтон, уый тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, Эльбрусимӕ иу хъуыддагыл раздӕр ӕрдӕбонмӕ кӕй бафарстай, Къостаимӕ сӕ цы иу кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ Эльбрус тынг раст зӕгъы. Къоста ирон ӕвзаг куыд бӕрзонд систа, куыд диссаджы рӕсугъд ӕвзаг. Гер Георги та дыгурон ӕвзаг афтӕ систа, ӕмӕ сӕ дӕр иу кӕны мӕ ӕрбайрох ирдӕбон. Ныр дӕ фарстӕн дзуапп. Фысджыты цӕдис кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цӕуынц, нӕ цӕуынц, чидӕртӕ сӕ кой ракӕны, фӕлӕ ӕз ӕй куыд ӕмбарын, Фермӕ ӕз дзы кӕй кусын, уый тыххӕй нӕ Агънаты Гӕстӕны кой кӕнын, сӕрдар уый у. Ӕмӕ хой куыд архайы, афтӕ иунӕг сӕрдар дӕр никуы архайдта цӕдисы кусгӕ. Сӕ хорз зонын. Чи дзы шахмӕттӕй хъазыди, чи дзы назгӕ кодта, чи дзы йӕ уыди ӕввонгхор ме хӕдзарӕй куыстмӕ дӕр нӕ цыди. Ӕртӕккӕ Гӕстӕн хол зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй иу фыссӕг дӕр иу фарсырдыгӕй ма баззайа, цӕмӕй се ппӕты гуырӕн бонтӕ, юбилейтӕ кӕмӕн и, уыдон иууылдӕр бӕрӕг кӕнӕм, стӕй цы чингуытӕ цӕуынц, уыдонӕн презентаци кӕнӕм ӕмӕ сӕ Ӕртӕккӕ тынг ӕвзӕр низ цӕуы, тынг мӕлынц адӕм, ӕмӕ ӕмбырд кӕнын зын у, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй ма рох кӕной фысджыты ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр зоной уыцы хабӕрттӕ. Йемӕ уыдонӕй иу Георги йӕ юбилей ӕмӕ рӕхджы сбӕрӕг кӕндзыстӕм скъолайы. Уырдӕм ацӕудзыстут. Нӕм фембӕлдзыстут, ӕвӕццӕгӕн, Малиты мыггагимӕ. Иуӕй-иуты кӕй бафӕнды, уыдон хъӕуы скӕнӕм, кӕй нӕ бафӕнды хъӕуы кӕнын, уыдон та нӕхимӕ фысджыты цӕдисы сбӕрӕг кӕнӕм сӕ юбилейтӕ. Хорз, Изӕтбег, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ кӕй аныхас кодта Малиты Георгийы тыххӕй, уымӕн ма уый ахсджиаг у. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, низ уӕ ма бахъыгдарӕд, афтӕмӕй. Бузныг, бузныг. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц хӕрзхъӕддзинады бон, ӕмӕ йӕ нысан у продукцийы ӕмӕ лӕггӕдты уавӕрмӕ хъус ӕрдарын кӕнын. Хойраг, фӕлхасадон продукттӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ хъуамӕ канд хӕрзхъӕд ма уой, фӕлӕ ма дзуапп дӕттой ӕдасдзинады домӕнтӕн дӕр. Советон Цӕдисы рӕстӕг уыди сӕрмагонд хӕрзхъӕддзинады нысан. Йӕ райсыны тыххӕй-иу куыстуӕттӕ кӕрӕдзийы хсӕн ерыстӕ сарӕзтой. Хӕрзхъӕддзинады нысан дзурӕг уыди продукт ӕппӕтӕй дӕр хӕст кӕй у, ууыл. Фӕстаг азты уыцы нысан ногӕй дӕттыны хъуыддаг сындӕггай йӕ бынатӕй базмӕлыди, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, цалдӕр мӕйы размӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хӕрзхъӕддзинады нысан радтой Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзарӕн. Уӕрӕсейы хӕрзхъӕддзинады сызгъӕрин нысан радтой фӕдзӕхстадон компани Ресо-йӕн дӕр. Нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй сызгъӕрин нысан Ирыстоны бирӕ организацитӕм нӕй. Ода хӕрзхъӕддзинады нысан цӕй тыххӕй дӕттынц, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм куыстуаты регионалон хайады сӕргълӕууӕг Гозымты Маринӕйы. Маринӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз, Люда. Маринӕ, ӕрбацыдтӕн ӕм нысанимӕ дӕр ныртӕккӕ равдисдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, фӕлӕ уал дӕ уымӕй размӕ афӕрсон. Дӕхӕдӕг дуканийы куы вӕййыс, уӕд дӕ цӕст ахӕм продукттыл ӕрхӕссыс, цӕмӕй дзы уа, зӕгъӕм, хӕрзхъӕддзинады нысан? О, да. Уыцы нысан фӕагурыс? Фӕагурын. Алкӕм дӕр куы вӕййын, уӕд. Йе рдӕр сымахмӕ бакастӕн, цы дипломтӕ уӕм ис, уыдӕттӕм. Ӕмӕ цавӕрдӕр уыдон дын цӕуылдӕр дзурӕг вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм нысан кӕмыл нӕй, уыцы продуктмӕ кӕнӕ лӕггадмӕ хӕстӕгдӕр нӕ бацӕудзынӕ? Бацӕудзынӕн. Фендзынӕн. Алы компанитӕ нӕ фӕдӕттынц сӕ гӕххӕттӕ, цӕмӕй райсой ахӕм нысантӕ. Нысантӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уӕддӕр дзӕбӕх продукци сӕм ис, ма адӕм ӕй уарзынц, ма цӕуыннӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр зӕгъ, дӕумӕ гӕсгӕ, Ирыстоны йе хӕрзхъӕддзинады нысаны аккаг фылдӕр продукттӕ сты ӕви лӕггӕдтӕ? Мӕ гӕсгӕ лӕггӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ лӕггӕдтӕ. Уымӕн ӕвдисӕн, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ цы нысан райстат сымах, Ресо, е уый, дӕ хорзӕхӕй радзур ма, цӕмӕй ахӕм нысан къухы бафта куыстуатӕн дӕр, хицӕн адӕймагӕн дӕр, цавӕр продукци уадзӕг организацийӕн, уый тыххӕй цы бакӕнын фӕхъӕуы? Йе зӕгъӕм, сымахӕн уый къухы куыд бафтыди? Мах арвыстам бирӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ афтид гӕххӕттӕ организацийӕн нӕ, фӕлӕ ма бузныг ныхӕстӕ ӕртӕ азӕн кӕдонӕн ныууагътой нӕ пайдагӕнджытӕ, уыдон дӕр арвыстам. Ӕмӕ уый дзуры ууыл, ӕмӕ алы аз дӕр бирӕ адӕм нӕ Ирыстоны мидӕг дӕр, Уӕрӕсейы дӕр ӕвзарынц мах компани азӕй-азмӕ. Ӕмӕ сӕ ӕнӕниздзинад, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ, сӕ машинӕтӕ, сӕ хӕдтулджытӕ махыл бафӕдзӕхсынц. Ӕмӕ мах та нӕхирдыгӕй архайӕм алы бон дӕр ууыл, цӕмӕй сӕм нӕ бон куыд у, афтӕ фӕкӕсӕм тыхстдзинад куы рцӕуы, уӕд. Ӕмӕ ёй адӕмимӕ кусын уӕддӕр ӕнцон нӕу. Мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм ӕмӕ абоны онг мӕнӕ йӕ цы нысан райстам, ма бузныг зӕгъӕм махӕн фыццаджыдӕр нӕ клиенттӕн, нӕ пайдагӕнджытӕн, нӕ кусджытӕн. Мӕ ууыл бирӕ архайӕм. Зӕгъӕм, мах филиалӕн ам кӕцы ис, дыууӕ азы нӕм уже ис скъола. Нӕхи нӕхӕдӕг нӕ кусджыты кӕм ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй афтӕ дзӕбӕх кусой, ууыл. Марина, ӕрдӕбон скодтай, зӕгъгӕ, пайдагӕнджытӕ цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ ныууадзынц. Нӕ программӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд бацыдтӕн официалон сайтмӕ. Мӕ дзы хорз ныхӕстӕ дӕр уыди, фӕлӕ дзы уыди, адӕм разы цӕмӕй нӕ уыдысты, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр. Арӕхдӕр уыдон цӕимӕ баст вӕййынц ӕмӕ уыдон аиуварс кӕныныл куыд кусут сымах? Арӕхдӕр вӕййынц кӕрӕдзи кӕд нӕ бамбарынц кусӕг ӕмӕ пайдагӕнӕг. Афтӕ вӕййы ӕмӕ пайдагӕнӕг тагъд кӕны, кӕдӕмдӕр ӕмӕ нӕ фӕнды байхъусын, лӕмбынӕг цы дзуры уӕйгӕнӕг, уый. Ӕмӕ и фӕстӕ куы рцӕуы, куы рхӕццӕ вӕййы тыхстдзинад, кӕй тыххӕй кодта, кӕй балхӕдта махмӕ страховой полис, зӕгъӕм, уӕд афтӕ рауайы ӕмӕ именно ёсы хъуыддаджы мидӕг не скусы уыцы страховой полис. Мод вӕййы ӕвзӕр Йӕ хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ нӕ фӕцӕуы. Ӕмӕ арӕхдӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ байхъусын фӕхъӕуы, бамбарын фӕхъӕуы, цӕй тыххӕй ӕххуыс кӕны страховой полис, кӕцы хъуыддӕгтӕ ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй ма алцӕмӕй дӕр нӕ вӕййы. Вӕййы дзы фыст цӕй тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ уырдӕм фӕхъӕуы лӕмбынӕгӕй бахъусын. Арӕхдӕр уый тыххӕй вӕййы. Ной ма дзы хъаст кодтой, сӕ зӕрдӕ цас ӕхца райсын уыди, уыйбӕрц нӕ райсынц. Ӕппӕты фылдӕр дзы уыцы хъуыддӕгтӕ уыди. Уымӕн дӕр ис ӕмбарын кӕнӕн. Йӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕрцӕй кой кӕнут, уый тыххӕй закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у ӕмӕ арӕхдӕр вӕййы уый машинӕтӕ куы фӕстраховать кӕнынц махмӕ уый тыххӕй. Бафӕдзӕхсынц. Фӕдзӕхсынц уый тыххӕй. Ма арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ абон, зӕгъгӕ, авари ӕрцыди ӕмӕ йӕ ремонт кӕнинаг у цасдӕр мины. Ӕмӕ страховой компани та бафиды къаддӕр. Цӕмӕн? Уый тыххӕй ма закъон афтӕ фысти, ӕмӕ ис таблицӕ, кӕм ис фыст цас кӕны алы деталь дӕр машинӕйӕн йӕ ремонт кӕнинаг абоны ӕргътӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыдон арӕх нӕ фӕивынц сӕ ӕргътӕ, махмӕ махӕй аразгӕ нӕу закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ абон уже зынаргъдӕр сты машинӕтӕ дӕр, йӕ запчастьтӕ дӕр, ӕмӕ ремонт кӕнын дӕр. Ӕмӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ нӕ фӕфаг кӕнынц уыцы хцатӕ. Марина, мах фылдӕр дзурӕм машинӕты фӕдзӕхстады тыххӕй нӕ, фылдӕр сты уый тыххӕй ма. Фылдӕр, ӕппӕт фылдӕр уым уыдоны тыххӕй ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цард размӕ цӕуы, ӕмӕ уым алыхуызон фӕдзӕхстады лӕггӕдтӕ дӕр и. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ пандемийӕ стынг и, нӕ? Ис уӕм ахӕм лӕггад, зӕгъӕм, рӕуджытӕ рӕуджытӕ бафӕдзӕхсыны тыххӕй дзырдӕн зӕгъӕм. Афтӕ скӕнӕн и ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады тыххӕй? Ӕнӕмӕнгӕй ис. Иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр страховой полистӕ. Ӕмӕ йӕ розӕ махӕн ис ахӕм пайдагӕнджытӕ, кӕдон балхӕдтой. Мӕ фӕсарӕнтӕм арӕхдӕр фӕсарӕнты куы фӕцӕйцӕуынц, уӕд ахӕм страховой полис балхӕнынц, ӕмӕ уӕд мыййаг уым куы фӕрынчын вӕййынц, кӕнӕ уӕд больницӕмӕ куы бахауынц рынчындонмӕ, уӕд ӕй спайда кӕнынц. Ис. Ернӕм ис иу фондз афтиддӕр ӕнӕниздзинады тыххӕй страховой продукты, афтӕ зӕгъон. Ма зӕгъӕм, ды дӕхӕдӕг куыд нӕ республикӕйы цӕрӕг, куыд компанийы кусӕг нӕ, фӕлӕ дӕхимӕ дзы ӕппӕты пайдадӕр, йе зӕгъӕм, цавӕр лӕггад кӕсы? Мӕмӕ гӕсгӕ Ермана дӕхи хиуӕттӕн цы зӕгъис, мӕнӕ ацы фӕдзӕхсады хуыз хорз у. О, ӕз зӕгъин, алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзар бафӕдзӕхсын. Ӕрцӕуы афтӕ мӕн арӕх хъусӕм пожар дӕр. Зынгсирвӕзт ӕрцӕуы. О, доны, доны труба дӕр атоны мӕ афтид хи хӕдзары не рцӕуы дон, фӕлӕ ма сыхӕгты дӕр бахъыгдарынц. Ӕнӕниздзинад ӕнӕмӕнгӕй. Хӕдзар чи хӕссы, уыцы адӕймаг хъуамӕ уайӕм ахӕм страховой полис. Уый тыххӕй Ома хӕдзар кӕмӕй уыцы адӕймаг? Ну, хӕдзар бинонтӕ чи хӕссы, уыцы адӕймаг. Уый хъуамӕ уа ахӕм полисимӕ. Йе нӕниздзинад хъуамӕ уа фӕдзӕхст страховой компанийӕн. Ӕндӕр ма зӕгъонӕй уыдис Черчилль. Мӕ уый афтӕ загъта кӕддӕр. Ӕз нӕ зонын иунӕг бинонтӕ дӕр, кӕдон смӕгуыр сты страховой полис ӕлхӕнгӕйӕ. Фӕлӕ ӕз зонын бирӕ бинонтӕ, кӕдон смӕгуыр сты, кӕй нӕ балхӕдтой страховой полис, уымӕ гӕсгӕ. Мӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы, ернӕм тынг бирӕ страховой продукттӕ ис. Мӕ сӕ хъӕуы байхъусын, махӕн алы кусӕг дӕр фӕдзуры, алы цытӕ нӕм ис, уыдӕттӕ, уыцы продукттӕн. Мӕ сын байхъусын фӕхъӕуы, мӕ хицӕн хъуамӕ пайдагӕнӕг равзара, йе ртӕккӕ цы хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ сабыргай ууыл архайӕм. Ууыл дӕр архайӕм. Марина, нӕ ныхас уӕддӕр райдыдтам хӕрзхъӕддзинады нысаныл. Ӕмӕ цымӕ йӕ истори та куыд у уыцы хъуыддагӕн? Нӕ ӕмкусӕг, нӕ уацхӕссӕг Берозты Алинӕ бацӕттӕ кодта уый тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Бузныг, Люда. Уе зӕр хорз, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ уын цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтон, уый уын фӕпайда уыдзӕн. Хӕрзхъӕддзинады нысан ӕрхъуыды кодта Красноярскы машинӕаразӕг заводы кусӕг. Нысанӕй пайда кӕнын райдыдтой 1967 азӕй. Дзурӕг уыди, алы куыстуӕтты цы фӕлхасадон ӕмӕ промышленнон продукттӕ уагътой, уыдоны хӕрзхъӕддзинадыл. Сӕрмагонд нысан райсынӕн ацӕуын хъуыди паддзахадон аттестаци. Ацы хъуыддаджы бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Хӕрзхъӕддзинады нысаны хӕссыны ӕмгъуыд у иу азӕй ӕртӕ азмӕ. Цӕмӕй йӕ куыстуат ногӕй райса, уый тыххӕй та аттестаци ацӕуын бахъӕуы. Нысан ныммыхуыр кӕнынц кӕнӕ сывӕрынц сӕрмагондӕй продукцийыл. Ӕвӕрынц ӕй хӕстон продукцийы фӕстӕмӕ ӕппӕтыл дӕр. Хъазӕнтыл, хӕринӕгтыл, сахӕттыл, уӕлӕдарӕсыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Официалон ӕгъдауӕй хӕрзхъӕддзинады нысан нал пайда кодтой Советон Цӕдис куы фехӕлд, уый фӕстӕ. Фӕлӕ Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарадон министрад сног кодта 2013 азы ноябры. Ныртӕккӕ йе ддаг бакаст у мӕнӕ ахӕм. Ӕмӕ йӕ раздӕрау мыхуыр кӕнынц сӕрмагонд домӕнтӕ чи ххӕст кӕны, ахӕм продукциуадзӕг куыстуӕттӕ. Хӕрзхъӕддзинады нысан райсыны фӕархайынц Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ дӕр. Уыцы хъуыддаджы сӕ къухы ӕнтыстытӕ дӕр ӕфты. Чи зоны ма уын цытӕ радзырдтон, уыдон уӕм цымыдисагдзинад райгуырын кодтой ӕмӕ уӕ ацы нысаны тыххӕй фылдӕр базонын бафӕндыди. Кӕд афтӕ у, уӕд мӕ ӕрмӕгӕн хӕрзхъӕддзинады нысан сӕвӕрӕн ис. Людӕ зӕрдӕ дары мӕ ӕрмӕг цымыдисаг кӕй уыди. Алинӕ, цӕгӕйдӕр афтӕ бузныг ӕвӕрӕм дын уыцы хӕрзхъӕддзинады нысан тынг хорз бацӕттӕ кодтай де рмӕг. Марина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр мӕнӕ уыцы нысанмӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Цал азмӕ уын радтой Ирӕсы нысан, йӕ хицӕуттӕ цал азы уыдзыстут? Алы, алы аз хъӕуы ивынӕй. Иу афӕдзмӕ, иннӕ азмӕ. Ома, цавӕрдӕр документтӕ бацӕттӕ кӕнут, кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй равдисӕм, цы хуызӕн у уыцы хӕрзхъӕддзинады нысан, уый ноджы ма хуыйны сызгъӕрин нысан. Ӕмӕ нын цӕгӕйдӕр министрады куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм нысантӕ нӕ республикӕйы бирӕ куыстуӕттӕм нӕй. Цавӕр, афтӕ зӕгъӕм, хӕс ӕвӕры сымахыл йӕ ацы нысан? Уӕ бӕрнондзинад фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаджы ӕндӕрхуызон уӕхи ӕнкъарӕн райдыдтат, ацы нысан уын куы фӕзынди? Алкӕмӕн дӕр нӕ кусджытӕн уыди тынг ӕхсызгон ахӕм нысан кӕй райстам, уый тыххӕй, ӕмӕ ныр алы кусӕг дӕр фылдӕр йӕхи хуыздӕр хъавы равдисын пайдагӕнӕгы раз, цӕмӕй мӕнӕ ацы нысан кӕм нӕм лӕууы, уымӕн афтид ныхас ма уа, афтид гӕххӕттыл ма уа, фӕлӕ ма цӕмӕй пайдагӕнӕгы йӕхиуыл дӕр ӕвзара. Цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст уӕ компанийы кусӕг? Фыццаджыдӕр высок, стыр профессионалон, цӕмӕй зона алы продукт дӕр лӕмбынӕг, цӕмӕй пайдагӕнӕгӕн дзура, куыд у продукт иууылдӕр куы балхӕна уымӕй ӕмӕ куы рцӕуа уыцы хъуыддаг, йӕхи хъуамӕ куыд куыд дара пайдагӕнӕг, зӕгъӕм, ӕхсӕвы ӕрцыди цыдӕр ӕвзӕр хъуыддаг ӕмӕ куыд кӕна нӕ пайдагӕнӕг, уыдӕттӕ хъуамӕ алцыдӕр зона, алцыдӕр радзура, цӕмӕй нӕ пайдагӕнӕг йӕхи зӕрдӕ цӕмӕй мацӕуыл ӕхсайа. Ӕмӕ дард фӕндагыл дӕр фӕцӕуынц, фӕсарӕнтӕм дӕр фӕцӕуынц, хӕдзар дӕр ныууадзынц, отпуск куы фӕцӕуынц, уӕд улӕфынгӕнӕнмӕ. Ӕмӕ йой тыххӕй хъуамӕ уа стыр профессионал йӕ куысты. Ӕмӕ йой тыххӕй нӕ скъола дӕр архайы. Мах фӕхӕр кӕнӕм нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг алымӕй дӕр ног кусджыты фӕисӕм ӕмӕ сӕ мӕнӕ райдианӕй сахуыр кӕнӕм алцӕуылдӕр. Ӕртӕбон афтӕ дӕр загътай, Маринӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр у, цӕмӕй бафӕдзӕхса адӕймаг йӕ хӕдзар, йе нӕниздзинад ӕмӕ афтӕ дарддӕр нӕ. Фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ йӕ уыцы хъуыддагмӕ цӕттӕ сты, ӕмбарын сӕ уый куыд ахсджиаг у, ӕви ӕппӕт зонындзинӕдтӕ сӕм кӕй нӕй ӕмӕ сын хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр кӕй нӕй, уый тыххӕй нӕ зонынц, къуылымпыдзинад ам цӕй мидӕг и цымӕ? Йом, йом ис къуылымпыдзинад. Нӕ йӕ хъусынц арӕх, нӕ йӕ уынынц ӕмӕ никӕм дзурынц афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ скӕнын хъӕуы страховкӕ дӕ цӕрӕн бынатӕн, дӕ де нӕниздзинадӕн. Афтиддӕр страховой компанимӕ куы рбацӕуы пайдагӕнӕг, йодӕй фехъусы. Мӕ арӕх куы нӕ хъуса, уӕд ну, афӕдз фӕцардтӕн, мӕ мыл ницы рцыди, ӕртӕ иу афӕдз дӕр афтӕ цӕрдзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ не рцӕуы арӕх. Ӕмӕ иуӕй хатт, йӕ фӕстаг хатт цы хабар ӕрцыди, уый радзурдзынӕн цыбырӕй. Пайдагӕнӕг ӕрбаиздимӕ нӕ кусӕг радзырдта ног продукттӕ, кӕдон нӕ зыдта нӕ пайдагӕнӕг ахӕм. Ӕмӕ йӕ балхӕдта. Мӕй фӕстӕ къуыри рацыди мӕ ӕрцыди уыцы хъуыддаг. Цӕй тыххӕй йӕ скодта? Ӕвзӕр хъуыддаг. Ӕвзӕр хъуыддаг. Ӕмӕ ӕрбацыди нӕ пайдагӕнӕг ӕмӕ стыр бузныг уыди, чъири ӕрбахаста нӕ филиалмӕ. Мӕ уыцы чызгӕн загъта стыр бузныг. Бузныг, кӕм нӕ радзырдтай, кӕм нӕ бамбарын кодтай. Мӕн рамӕй фӕстӕмӕ йӕ зондзынӕн, мӕ ӕмбардзынӕн. Дзурын хъӕуы адӕмимӕ, дзурын хъӕуы мӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Марина, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ахӕм нысан канд у организацимӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстоны бирӕ-бирӕ организацитӕм куыд фӕзына, ӕмӕ уыцы нысан дзуапп дӕтта канд йӕ хуызмӕ бакӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй дӕр. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Мацы фӕут. Ацы сфӕлдыстадон къорд нырма хӕрзӕрыгон у. Сӕ фыццаг концерт радтой уалдзӕджы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ архайынц ног бӕрзӕндтӕм схизыныл ӕмӕ ног сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл ацӕуыныл. Ныхас та цӕуы Беслӕны культурӕйы галуаны адӕмон инструмент оркестр «Фатыл». Хӕрзӕрӕджы ӕрыгон къорд архайдта регионалон фестиваль «Душа баяна-йы» ӕмӕ дзы сси дыккаг къӕпхӕны дипломы лауреат. Цӕмӕй балхӕдтой жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ ӕмӕ музыкӕ ӕрыгӕтты цард куыд аивта, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм оркестры разамонӕг Габойты Максимимӕ ӕмӕ оркестры фӕндырдзӕгъдӕг Тауытты Зӕлинӕимӕ. Ой, изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Арфӕ уын кӕнын, дипломы къухы кӕй бафтыди, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, уый тыххӕй чысыл фӕсӕддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ӕрбацыдыстут нӕм уӕ фӕндыримӕ, уый дӕр уынӕм ӕмӕ нын уый цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый дӕр ӕмбарӕм. Фӕлӕ уал мӕ сӕ фӕнды бафӕрсын. Максим, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзӕн. Зӕгъӕм, Петр Чайковский йӕ цард музыкӕимӕ куыд сбаста. Фыццаг хатт, зӕгъынц, оперӕмӕ куы бацыди ӕмӕ уый куы фехъуыста, уӕд снысан кодта ӕмӕ скарста музыкӕ у мӕ цард. Зӕгъӕм, дӕуӕн та уыцы фӕндаг цы авӕрдта? Ӕз ма хӕрзгыцъыл куы уыдтӕн, уӕд мӕ удӕрфтӕй цыди уыцы курдиат. Ӕз Мӕнӕ мӕ бабуйы фӕндыр, афтӕ уӕле скъаппы куыд лӕууыди-иу. Ӕз-иу схызтӕн, бандӕттӕ самадтон, амадтон мӕ та, схызтӕн мӕ та-иу райстон сусӕгӕй мӕ та-иу цыдӕр цӕгъдтытӕ кодтон. Фондз азы мыл цыди. О. Стӕй уӕд куы базыдтон музыкалон скъолайы, зӕгъгӕ, уӕд тыххӕй-фыдӕй мӕ ныййарджытӕн афтӕ зӕгъын, музыкӕмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ музыкӕмӕ хсайы, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй мӕ цард музыкӕимӕ сбӕттон, уымӕн ӕмӕ, зӕгъгӕ, лӕппуйыл нӕ фидауы спорт ӕмӕ ахӕмтӕ. Ӕмӕ мӕ мад афтӕ зӕгъы, кӕд, дам, дӕ зӕрдӕ музыкӕ агуры, уӕд, дам, уыцы фӕндагыл слӕуу, фӕлӕ, дам, бӕрзӕндтӕм ӕсхиз. Абон ыл фӕсмон нӕ кӕныс? Нӕ кӕнын. Нӕ кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ Зӕлинӕ дон та куыд рауади дӕ фӕндаг? Ӕрмӕстдӕр дын музыкӕимӕ баст у, ӕви ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр хӕст дӕ? Нур музыки хӕццӕ. Ӕрмӕстдӕр музыкӕимӕ, нӕ? Уымӕй размӕ та цавӕр дӕсныйадмӕ адӕм уыди? Берӕ раундти кустон ахури фӕстӕ. Ӕмбӕлы дигоронау дзорун. Уодӕ куннӕ. Бузныг. Фал уӕддӕр раздахтам музыкӕмӕ. Кӕсут ма, ернауый уӕ къорд сымахӕн у ӕрыгон. Куы йӕм бакӕсат, тӕккӕ нӕ режиссертӕ равдисдзысты уӕ къорды къамтӕ, уӕд иууылдӕр сты ӕрыгӕттӕ, ӕппӕт хистӕр адӕймагыл цас цӕуы, Максим? Ӕвӕццӕгӕн, дыууын ӕртӕ азы. Дыууын ӕртӕ ӕппӕты хистӕр адӕймаг, нӕ? Ер уыдон сты иууылдӕр ӕрыгӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ уӕлдӕр профессионалон ахуырад нӕ райстой музыкӕйы, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр уӕ къухы кӕсут ма цас ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты. Ацы архайдтат мӕнӕ регионалон конкурсы. Уымӕй размӕ уыдыстут Цӕцӕны уый дӕр регионалон конкурс уыди. Регионалон нӕ уыди, регионты ӕхсӕн конкурс. О, регионты ӕхсӕн уый дӕр у. Ӕмӕ зӕгъ ма, мӕнӕ ныртӕккӕ уӕ цӕй тыххӕй ӕрбакодтам Душа Баяна, зӕгъгӕ, уыцы конкурс цы нысан кодта, цы хуызы ацыди, ӕмӕ дзы ӕрдӕбоны ныхас цӕмӕй райдыдтам, жюрийы зӕрдӕ уӕддӕр цӕмӕй балхӕдтат, афтӕ диссагӕй цы равдыстат? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр ӕй зонут, ӕвӕццӕгӕн, мах нӕ фыццаг конкурс уыди Иры фарн. Ӕмӕ дзы архайдтам фыццаг хатт. Ӕмӕ дзы фыццаг хатт куы архайдтам, уӕд бацахстам фыццаг бынат республикӕйы. Стӕй мӕнӕ кӕй загътай, Цӕцӕны дӕр уыдыстӕм, бахуыдтой нӕ Цӕцӕнмӕ. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕг зын рӕстӕг, зын рӕстӕг у, ӕмӕ махӕн тынг зын у кусын, афтӕмӕй уымӕн ӕмӕ пандемия уӕддӕр йӕ, ну, йӕ куыст кӕны, зӕгъгӕ. Афтӕ. Ӕмӕ уӕддӕр нӕ фӕнды кусын ӕмӕ мӕнӕ дистанционный онлайн, зӕгъгӕ, афтӕ-иу кусӕм. WhatsApp-ӕй-иу бадзурӕм нӕ кӕрӕдзимӕ ӕмӕ кӕмӕн цы нӕ уайы, мӕнмӕ та-иу бадзурынц, ӕмӕ афтӕтӕ куыддӕр сабыргай-сабыргай архайӕм. Стӕй та-иу ну, рӕстӕг-иу куы вӕййы афтӕ хорздӕр рӕстӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу нӕ куы бауадзынц кусын, уӕд-иу иумӕ ӕрымбырд вӕййӕм ӕмӕ та-иу акусӕм. Душабаяны тыххӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕнӕ уый уыцы конкурс уыди мӕнӕ пандемия мӕнӕ куы Куы стынг и уӕд. Куы стынг и уӕд. Ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕй ӕнцад ма лӕууӕм, нӕ куыст цӕмӕй ма лӕууа, бафӕнд, не ппӕты дӕр бафӕндыди, цӕмӕй бацархайӕм уыцы конкурсыл. Уӕдӕ нӕ программӕ дӕр бацӕттӕ кодтам ӕмӕ сӕ арвыстам уыцы конкурсмӕ. Ӕмӕ дзы цал регионы архайдтой? Бирӕ регионты уыди. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уыди. Мӕ сымах уым рамбылдтат дыккаг бынат, уый тынг цымыдисаг хъуыддаг у. Цавӕр уацмыстӕ дзы ацагътат, цӕмӕй фӕцыдыстут сӕ зӕрдӕмӕ? Мах ацагътам ирон фольклорон цӕгъдтытӕ. Иу цагъд дзы уыди Соппойты Валодяйы цӕгъдтытӕй иу, рагӕй йӕ нӕ фехъуыстой адӕм, уый уыди хонгӕ. Стӕй ацагътам Кокайты Барисы праздничный увертюрӕ, зӕгъгӕ, уый та уыди спектаклӕй цагъд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ Максим, нырма уын профессионалон фыстытӕ нӕма ис, ома видеоӕрмӕджытӕ нӕ, фӕлӕ махмӕ ис иу цыбыр ӕрмӕг уӕ номертӕй. Ныртӕккӕ иумӕ бакӕсдзыстӕм хӕрзгыццыл, уый фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Табуафси. Максим, зӕгъ-ма, ацы скъуыддзагмӕ бакастыстӕм, ай уыди уӕ фыццаг концерт? Уый уыди фыццаг концерт. Дыууын цыппӕрӕм апрелы скодтам уыцы концерт. Мӕнӕн иуылдӕр зал уыди. Уый Беслӕны йӕ сарӕзтат, нӕ? Беслӕны галуан, культурӕйы галуан. Ӕвӕццӕгӕн, фӕрсын дӕр нӕ хъӕуы, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, уымӕй бафӕрсдзынӕн Зӕлинӕйы. Концерт адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди? Беслӕйнӕгтӕ цы загътой? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр фӕцудӕй сӕ зӕрдӕмӕ. Еугур дӕр загътонцӕ, что в общем, вполне достойно. Иодӕй фӕстӕмӕ уым ахӕм концерттӕ нал уыди? Наа. Уый пандемия пандемияйы аххосӕй. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕйы и бирӕ фӕндтӕ. Мӕ дзы мӕнӕ архайӕм ернами дыууӕ проекты, мӕ уыцы проектыл кусӕм. Нырма сӕ дзурын нымайы, ӕвӕццӕгӕн. Хорз, нӕ уӕ къахдзынӕн. Уӕ оркестр хуыйны Фат. Цавӕр нысан дзы къахынмӕ хъавут? Куы Куы рбацыдтӕн кусынмӕ декамӕ, уӕд тынг зын уыди ӕрӕмбырд кӕнын къорд, тынг зын уыди, уымӕн ӕмӕ никуы уыди оркестр, стӕй нӕ фӕсивӕд ирон националон инструментты тыххӕй нӕ зыдтой. Ӕмӕ музыкантты ссарын уыди тынг зын. Ӕмӕ йӕ афтӕ бафӕнд кодтон, зӕгъгӕ, как корабль назовешь, так он и поплывет. Мӕ йӕ сфӕнд кодтон афтӕ фӕд, зӕгъгӕ, цӕмӕй йӕ афтӕ зӕгъгӕ фехстай ӕмӕ тӕхы, тӕхы, тӕхы йӕ нысанмӕ. Ӕмӕ йӕ нысан та цы у? Бӕрзӕндтӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕ, уарзондзинад, адӕмы уарзондзинад. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, Максим уӕхи мгар у, нӕ? Фӕлӕ уӕ оркестры аивадон разамонӕг куыд ахуыргӕнӕг, куыд дирижер, цавӕр куыд у йемӕ кусын? Уымӕн ма цыбыр рӕстӕгмӕ кӕс-ма, цавӕр цы сгуыхтдзинӕдтӕ бантысти уӕ къухы, радзур мӕм дӕ хорзӕхӕй, цавӕр миниуджытӕ йӕм и ӕмӕ уӕ йӕхимӕ ӕрыхъусын кодта ӕмӕ уӕ къорд ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ райста? Адӕни хӕццӕ косун зонуй, дзорун зонуй, йӕ куст зонуй. Тӕрсгӕ дзы нӕ кӕнун? Тӕрсгӕ? Нӕ си тӕрсӕн. Ну, еуей хатт фӕууй, ма еу минкъий фӕттӕрсун кӕнуй, фал работать одно удовольствие. А, уый хорз хъуыддаг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Максим, ӕрдӕбон ӕз дзырдтай адӕмон инструменттӕ иууылдӕр нӕ зонынц, нӕ, фӕлӕ уын къуылымпыдзинӕдтӕ та ис, цӕмӕй уӕм инструменттӕ уа уӕ къорды? Фаг дзы инструменттӕ? Ис нӕм инструменттӕ, цӕуыл кусӕм, мӕнӕ цӕуыл цӕгъдӕм, фӕлӕ цух стӕм инструменттӕй. Ер нын нӕ фаг кӕнынц дала фӕндыртӕ, стӕй уӕд хъисын фӕндыр дӕр нӕм нал и. Ӕмӕ Уыди, фӕлӕ нал и? Ну, ӕвзӕр конд ӕрци, ну, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Стӕй ма мӕм Дуадӕстӕнон фӕндыр кӕй хонынц, уыцы фӕндыртӕй мӕн фӕнды мӕнӕ камерный ансамбль кӕй хонынц, ахӕм ансамбль саразын. Хъисын фӕндырӕй, дуадӕстӕнон фӕндырӕй, дала фӕндырӕй дӕр. Стӕй мӕнӕ ацы инструмент дӕр тынг рох фӕци адӕмы хсӕн, ай ирон уадындз хуыйны. Ацӕмӕз дӕр цы уадындзӕй цагъта? Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы инструмент дӕр хъуыса, адӕмӕй зоной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр ӕрбацӕуынц, хистӕртӕ, ну, Хистӕр кары адӕм хистӕр дӕр ӕрбацӕуынц, уыдон дӕр ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу фӕфӕрсынц, цас кӕны уӕ аргъ цас у, зӕгъгӕ. Ома, цӕмӕй сахуыр кӕной цӕгъдын? О, мӕ сын афтӕ зӕгъын, мӕн ницы хца хъӕуы. Уӕ мӕнӕн цӕмӕй, куыдӕй зӕгъон, растдӕр, Мӕнӕн фидут, мӕнӕ уын цы дӕттын ӕмӕ уӕ цы зонындзинӕдтӕ уын дӕттын, уыцы зонындзинӕдтӕй архайгӕ дзӕбӕх куы кӕнат, уӕд уыдонӕй мӕнӕн фидут. Ӕмӕ мӕнӕн у уыдзӕн ӕхсызгондӕр ӕмӕ кусынмӕ фӕнд, ну, Разӕнгардтӕ кӕндзӕн кусынмӕ. Максим, растӕй бамбӕрстон, ома адӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр, ӕрмӕст мӕнӕ сӕрмагонд оркестры кары адӕм нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр мӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр цӕгъдынц, ахуыр кӕнынц музыкалон инструменттӕй цӕгъдыныл. Мӕхицӕн къордты цӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ чидӕр цӕгъды хуыздӕр, ома адӕм сты алыхуызон. Ӕмӕ алыхуызон зындзинӕдтӕй. Мӕ сӕ къордтӕй адих кодтон, зӕгъгӕ, подготовительный, средний, ӕмӕ мӕнӕ оркестрмӕ хӕстӕгдӕр чи у йӕ профессионалон цагъдӕй, уыдонмӕ. Ӕмӕ уӕд куыд пълан кӕнут, фидӕны дзы цавӕрдӕр концерт рауайдзӕн цымӕ уыцы адӕмӕй? Стӕй кӕцы хъӕутӕй сты Рахизфарс районы иннӕ хъӕутӕй ӕрмӕстдӕр Беслӕнӕй цӕуынц ардӕм сымахмӕ? Беслӕнӕй дӕр цӕуынц, стӕй иннӕ хъӕутӕй дӕр цӕуынц адӕм. Цӕуынц, нӕ? Оркестр дӕр алы хъӕутӕй сты? Ис дзы. Нӕ оркестры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынц мӕнӕ нӕ куыд ӕй зӕгъон, нӕ системӕйы, нӕ клубы системӕйы архайджытӕ чи сты, мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ раздӕр чи цагъта, уыдӕттӕ, уыдон дӕр цӕгъдынц, архайынц оркестры. Ныртӕккӕ фӕсивӕд хъусынц алыхуызон музыкӕмӕ. Цы сын хъусын кӕнынц, уымӕ хъусынц. Фӕлӕ иугӕр национ инструментты оркестры дӕ, уӕдӕ дӕхимӕ дӕр ахуырад ис музыкалон, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд хорз музыкӕмӕ хъусой, уый тыххӕй куыд архайын хъӕуы ӕмӕ цавӕр пълантӕ ӕвӕрын хъӕуы, мӕнӕ зӕгъӕм, сымах хуызӕн къордты размӕ? Хъӕуы цӕгъдӕн алыхуызон музыкӕ. Куыд профессионалон, афтӕ фольклорон музыкӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕм сты алыхуызон ӕмӕ вкус кӕй хонынц уырыссагау, уыдон дӕр сты алыхуызон. Ӕмӕ раст цӕгъдтытӕ кӕцы хонынц, уыдон арӕхдӕр куы хъусой фӕсивӕд, уӕд ну, будут расти. Сӕ музыкалон ӕнкъарӕнтӕ дӕр уӕд хуыздӕр хъомыл кӕндзысты, афтӕ сӕ схонӕм. Бузныг, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ фат йӕ нысаныл сымбӕла, куыддӕриддӕр пълан кӕнут, афтӕ. Стыр бузныг. Стӕй ма уын иу хатт арфӕ уын кӕнын уӕ стыр, кӕй уын балӕвар кодтой, йе уый тыххӕй стыр сгуыхтдзинад у ӕмӕ размӕ нӕ зивӕгӕй. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыдон уыдысты абон уын радзурын ӕмӕ равдисын кӕй хъавыдыстӕм, йӕ уыцы хабӕрттӕ раздӕрау нӕ хъус дарӕм ӕппӕт цаутӕм дӕр. Амондджын ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.